Pensaba que el amor era un secreto que se guardaba en el fondo del pecho, como una herida que no sangra pero duele cada noche. Hasta que Tomás, mi mejor amigo desde la infancia, me llamó a las 3 de la mañana, su voz rota como vidrio bajo botas, suplicando que fuera a su casa en Huesca porque no podía más con el peso de su propia piel. Y entonces, en esa habitación oscura, su hermano Ricardo entró, y con una sola mirada, destrozó la ilusión de que yo controlaba algo en esta vida de mentiras. Me llamo Javier, tengo 28 años y vivo en esta ciudad pequeña de Aragón donde las montañas nos rodean como guardianes mudos, testigos de todos los pecados que no se nombran. Huesca es hermosa, con sus calles empedradas que huelen a pan recién horneado por la mañana y a jazmín en las tardes de verano, pero para mí ha sido siempre una jaula dorada. Crecí aquí, en un barrio obrero donde los hombres son duros como el granito de las sierras, y las mujeres rezan porque sus hijos no salgan torcidos. Mi familia era de esas: padre minero, muerto de silicosis cuando yo tenía 10, madre que cosía para los turistas y me repetía que el silencio era virtud. Nunca le conté que los chicos del colegio me aceleraban el pulso más que las chicas, que soñaba con manos callosas sobre mi cintura en lugar de besos suaves. En Huesca, ser gay no era un orgullo, era un rumor que se susurraba en las tabernas, un motivo para que los vecinos cerraran las cortinas un poco más fuerte. Tomás y yo nos conocimos en el instituto, compartiendo pupitres en clases de historia donde el profesor divagaba sobre la guerra civil como si no hubiera heridas frescas. Él era el sol de mi mundo, alto, con el pelo revuelto color trigo y una risa que llenaba los pasillos como el eco de las campanas del aseo. Hijo de un ganadero, siempre oliendo a tierra húmeda y a libertad salvaje, pero con una tristeza en los ojos verdes que solo yo veía, como un río subterráneo que amenazaba con desbordarse. Éramos inseparables, compartiendo cervezas en la plaza de la catedral, escapando a las fiestas de San Lorenzo donde la jota aragonesa nos hacía girar hasta que el mundo se volvía borroso. Pero nunca crucé la línea. Él tenía novia en Zaragoza, una tal Laura que estudiaba magisterio y enviaba fotos de sus fines de semana en la capital, y yo. Yo me conformaba con ser el amigo leal, el que escucha confidencias a medianoche sin pedir nada a cambio. En el fondo, sabía que mi amor por él era una sombra, un eco que me perseguía en las noches solitarias cuando me tocaba a mí mismo imaginando su aliento en mi cuello. Ricardo, su hermano mayor, era el fantasma en nuestras historias compartidas. 5 años mayor que Tomás, se había ido a Barcelona a los 18 para estudiar arquitectura, volviendo solo en Navidades o cuando el viejo enfermaba de sus achaques reumáticos. Lo recordaba de las fotos familiares colgadas en la pared de la finca, moreno, con mandíbula cuadrada como tallada en piedra pirenaica y ojos verdes que cortaban como cuchillos de caza. Decían en el pueblo que era el exitoso, el que había roto el molde familiar de botas embarradas y misas dominicales, pero Tomás lo mencionaba con un tono amargo, como si Ricardo llevara consigo el peso de las expectativas que él no podía o no quería cumplir. Es perfecto, Javi, me decía Tomás mientras pateábamos piedras en el camino al monte, pero no sabe lo que es quedarse aquí, pudriéndose en esta tierra que te ahoga si no sales corriendo. Yo asentía, pero en secreto envidiaba a Ricardo, no por su libertad, sino por la forma en que Tomás hablaba de él, con una mezcla de resentimiento y algo más profundo, algo que yo reconocía porque lo sentía en mis propias venas. Esa noche de octubre, el viento aullaba desde el Pirineo como un lobo herido, trayendo el frío que cala los huesos y hace crujir las vigas de las casas antiguas. Mi teléfono vibró en la mesita de noche, arrancándome de un sueño ligero lleno de rostros borrosos y toques prohibidos. Javi, por favor, ven. No puedo solo. Es demasiado. La voz de Tomás era un hilo tembloroso, entrecortado por sollozos que intentaba ahogar, y colgó antes de que pudiera preguntar qué demonios pasaba. Me vestía a toda prisa, vaqueros raídos, sudadera con capucha, botas que chapoteaban en los charcos, el corazón martilleando en el pecho como un tambor de Semana Santa. Conduje por las calles vacías de Huesca, pasando por la catedral iluminada que parecía juzgarme con sus gárgolas de piedra, sus ojos vacíos siguiendo mi coche hasta las afueras, donde la finca familiar se erguía como una sombra entre los pinos. Las vacas mugían inquietas bajo la luna llena, un lamento que se mezclaba con el viento. La puerta principal estaba entreabierta, un rectángulo negro que invitaba al abismo, y el olor a tabaco rancio y sudor me golpeó como un puñetazo al cruzar el umbral. Subí las escaleras crujientes, el pasillo angosto iluminado por una bombilla amarillenta que parpadeaba como un corazón moribundo. La habitación de Tomás era un caos controlado,
ropa tirada en el suelo como cadáveres de batallas pasadas, pósters de fútbol del Real Zaragoza rasgados en las esquinas, y él sentado en el borde de la cama deshecha, la cabeza entre las manos grandes y callosas de tanto ordeñar. Gracias por venir, Javi, murmuró sin levantar la vista, su voz un eco roto. Se veía demacrado, ojeras como moretones frescos bajo esos ojos que siempre me habían hipnotizado, el pelo pegado a la frente por el sudor frío del pánico. Lo abracé instintivamente, sintiendo su cuerpo rígido contra el mío, los músculos tensos como cuerdas de guitarra a punto de romperse, y por un segundo eterno, el mundo se redujo a ese calor familiar, a ese aroma a tierra y a hombre que me había torturado durante años. Entonces, la puerta se abrió de golpe, un estruendo que hizo saltar mi corazón al garganta. Ricardo estaba allí, enmarcado en el umbral como una estatua viviente, envuelto en una bata raída que dejaba ver el vello oscuro de su pecho, el pelo revuelto cayendo sobre la frente y una expresión de furia contenida que transformaba su rostro en una máscara de granito. ¿Qué coño pasa aquí, Tomás? Llamas a tu amiguito en vez de hablar conmigo, como un hombre. Su voz era grave, como grava rodando por un río seco en verano, cargada de esa autoridad fraternal que no admitía réplicas. Tomás se encogió en mis brazos, un gemido ahogado escapando de su garganta, y yo me quedé helado, el aire espeso como miel, porque en ese momento, vi algo en los ojos de Ricardo que no era solo ira protectora, era posesión cruda, un hambre voraz que reconocí al instante porque la había sentido yo mismo durante años, devorándome por dentro cada vez que Tomás me rozaba el brazo. Esa mirada se clavó en mí, y supe que la noche acababa de empezar, que el secreto que Tomás guardaba y que yo intuía desde hacía meses iba a salir a la luz como un animal herido, sangrando en la penumbra de esa habitación. Tomás se apartó de mí bruscamente, como si mi toque quemara, y se levantó tambaleante, enfrentando a su hermano con los puños cerrados. No es tu asunto, Rick. Déjame en paz. Pero Ricardo no se movió, cruzando los brazos sobre el pecho, su presencia llenando el espacio como una tormenta inminente. Todo lo que te pasa es mi asunto, hermanito. Desde que volví de Barcelona, te veo pudrirte aquí, bebiendo solo y mirando el techo como si esperaras que se abra. ¿Qué es? ¿La novia? ¿El curro en la granja? Dime, joder, antes de que hagas una tontería. Yo me quedé en el fondo, un espectador invisible, pero Ricardo giró la cabeza hacia mí, sus ojos verdes perforándome. ¿Y tú, Javier, qué? ¿Siempre El Salvador? ¿O hay algo más que no me cuentas? Su tono era acusador, pero había un matiz, un desafío que me erizó la piel. Tomás intervino, su voz subiendo de tono, basta. Solo necesitaba hablar con alguien que no me juzgue, Rick. Tú con tus vidas perfectas en la ciudad, ¿qué sabes de esto? El aire crepitaba, cargado de palabras no dichas, y yo sentí el primer pinchazo de celos no por Tomás, sino por la forma en que Ricardo lo dominaba todo, incluso en su ausencia. La discusión se prolongó en susurros ásperos, Tomás derrumbando fragmentos de su confesión, la ruptura con Laura, el vacío que lo carcomía, la sensación de que Huesca lo asfixiaba como una soga invisible. Ricardo escuchaba, asintiendo con esa calma tensa de quien ha visto demasiado, pero sus ojos volvían a mí una y otra vez, como si midiera mi lealtad. Al final, cuando Tomás se calmó lo suficiente para tumbarse en la cama, exhausto, Ricardo me hizo un gesto para que saliera al pasillo. Hablemos, dijo, cerrando la puerta con cuidado. Afuera, bajo la luz mortecina, su presencia era abrumadora, alto, sólido, con ese olor a colonia cara mezclada con el humo de la chimenea. Gracias por venir, murmuró, sorprendiéndome. Él te necesita más de lo que admite. Pero ten cuidado, Javier. Tomás no es como tú y yo. Sus palabras colgaban en el aire, un enigma que me dejó sin aliento. ¿Como tú y yo? ¿Qué diablos significaba eso? Regresé a casa al amanecer, el cielo tiñéndose de rosa sobre las montañas, pero el sueño no volvió. En cambio, soñé con ojos verdes y manos que no eran las de Tomás. Los días siguientes fueron un limbo de rutinas forzadas, como caminar sobre huevos en una cocina ajena. Trabajaba en la oficina de turismo de Huesca, recomendando rutas al Pirineo a familias sonrientes que ignoraban las grietas bajo la superficie de esta ciudad aparentemente idílica. Por las mañanas, servía cafés en la Plaza Mayor, charlando con los jubilados sobre el tiempo siempre frío, siempre seco, pero mi mente vagaba a esa noche, a la forma en que Ricardo me había mirado, como si viera a través de mi armadura de amigo perfecto. Tomás me evitaba al principio,
enviando mensajes escuetos: estoy bien, no te rayes. Pero yo sabía que mentía, lo sentía en el peso de sus silencios, en la manera en que sus llamadas se acortaban, como si temiera derrumbarse de nuevo. Una tarde de lluvia fina, que empapa sin limpiar, lo encontré en el bar El Pirineo, nuestro refugio de siempre, con una cerveza a medio terminar y la mirada perdida en el vaso. Siéntate, Javi, dijo, forzando una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Hablamos de tonterías al principio: el partido del Huesca contra el Zaragoza, el último escándalo en el ayuntamiento, pero pronto el muro cedió. Ricardo se queda un tiempo, confesó, girando el vaso entre sus dedos ásperos. Dice que necesita un descanso de Barcelona, que la ciudad lo agota. Pero yo sé la verdad, viene a vigilarme, como si fuera un crío que no puede valerse solo. Su voz destilaba resentimiento, un veneno lento que lo carcomía desde dentro. Yo asentí, sorbiendo mi caña, pero el nombre de Ricardo evocaba imágenes no deseadas: su bata entreabierta, el contorno de su cuerpo bajo la luz tenue, la promesa implícita en su mirada. Ricardo se instaló en la finca como un rey exiliado, trayendo consigo el eco de una vida más grande: libros de arquitectura apilados en la mesa del comedor, botellas de vino catalán en la bodega, y una energía que hacía que las paredes parecieran más estrechas. Lo vi por primera vez de día en la plaza de San Pedro, comprando pan en la taona de Doña Carmen, su risa resonando mientras charlaba con los vecinos como si nunca se hubiera ido. Vestía vaqueros ajustados y una camisa de lino que marcaba sus hombros anchos, y cuando sus ojos se cruzaron con los míos desde el otro lado de la calle, levantó la mano en un saludo casual que me dejó el estómago revuelto. Javier. Una cerveza después, gritó, y no pude negarme. Nos sentamos en una terraza bajo los arcos medievales, el sol filtrándose en rayos dorados que bailaban en su pelo oscuro. Habló de Barcelona con pasión contenida: las ramblas atestadas, los proyectos de edificios que desafiaban el cielo, la libertad de una ciudad que no juzga cada paso. Pero echo de menos esto, admitió, abarcando con un gesto las montañas nevadas al fondo. La honestidad cruda de la gente aquí. No hay postureo, solo vida real. Sus palabras eran un anzuelo, y yo mordí, contándole mi rutina monótona, mis sueños postergados de mudarme a Madrid para estudiar diseño gráfico. Eres más que esto, Javier, dijo, su mano rozando la mía al pasar el paquete de cigarrillos. El toque fue eléctrico, un chispazo que me hizo retirar la mano como si quemara, pero él solo sonrió, esa curva lobuna que prometía secretos. Mientras tanto, Tomás se hundía más. Lo veía en las granjas vecinas, donde trabajaba de jornalero, volviendo cubierto de barro y con los ojos enrojecidos no solo por el polvo. Ricardo me dice que salga más, que conozca gente, me confesó una noche por teléfono, su voz ahogada por el ruido de la tele de fondo. ¿Pero para qué? Todos saben lo de Laura, y ahora me miran como al perdedor que no puede ni con su propia sombra. Intenté animarlo, recordándole nuestras escapadas al monte, las veces que habíamos acampado bajo las estrellas hablando de todo y nada, pero él cortaba: tú no entiendes, Javi. Tú siempre has sido el fuerte. Mentira. Yo era el débil, el que guardaba su amor en una caja cerrada con llave, temiendo que un día se rompiera y lo inundara todo. La tensión creció como la niebla en los valles, sutil, pero sofocante. Ricardo empezó a unirse a nuestras salidas, convirtiendo nuestras cervezas de dos en tríos incómodos donde las conversaciones derivaban inevitablemente a él. Contaba anécdotas de la facultad, de noches en bares de Gracia donde el deseo fluía libre como el cava, y yo lo escuchaba hipnotizado, notando cómo Tomás se cerraba, su risa forzada contrastando con la naturalidad de su hermano. Una vez, en el camino de vuelta a la finca, Ricardo se ofreció a llevarme en su coche viejo, un Seat destartalado que olía a cuero y a aventura. Déjame adivinar, dijo mientras conducíamos por carreteras serpenteantes, siempre has sido el confidente de Tomás, pero nunca el protagonista. Su tono era juguetón, pero había verdad en él, una verdad que me dejó mudo. Aparcamos en un mirador con vistas a Huesca iluminada, las luces parpadeando como estrellas caídas, y fumamos en silencio. La familia es una puta trampa, murmuró él al fin, exhalando humo hacia la noche. Te ata con hilos invisibles hasta que no sabes quién eres. No respondí, pero su hombro rozó el mío, y por primera vez, no me aparté. Tomás notó el cambio, claro. Sus mensajes se volvieron punzantes. ¿Qué hacías con Rick tanto rato? No me digas que ahora eres su nuevo proyecto. Intenté restarle importancia, culpando al vino o a la nostalgia,
pero el daño estaba hecho. Él empezó a beber más, llegando tarde a la granja, discutiendo con el padre sobre nimiedades como el precio de la leche. Una mañana, lo encontré esperándome fuera de mi piso, con una magulladura en la mejilla que intentó ocultar con la mano. Tropecé, mintió, pero sus ojos gritaban otra cosa. Rick y yo discutimos anoche. Me dijo que soy un fracaso, que por eso Laura se fue. Lo abracé allí mismo, en la acera húmeda, ignorando las miradas curiosas de los vecinos madrugadores. No lo eres, susurré, mi voz quebrada por el esfuerzo de no confesarle todo. Pero en ese abrazo, sentí su cuerpo responder de una forma nueva, un leve temblor que no era solo de dolor, y por un instante, el mundo se inclinó. Ricardo, por su parte, se volvió más presente, casi asfixiante. Me invitaba a la finca para ayudar con las vacas, pero terminábamos sentados en el porche, bebiendo orujo y hablando de libros que ninguno había leído del todo. Me contaba de su vida en Barcelona, las relaciones fugaces, los hombres que venían y se iban como estaciones, la libertad de no esconderse. Aquí en Huesca, todo es un secreto a voces, dijo una tarde, mientras desollábamos patatas para la cena. Pero los secretos matan, Javier. Te comen vivo desde dentro. Su mano cubrió la mía sobre el cuchillo, guiándola en un corte preciso, y el pulso se me aceleró hasta doler. ¿Tú lo has vivido?, pregunté, mi voz un susurro. Él sonrió, esa sonrisa que era mitad promesa, mitad advertencia. Más de lo que imaginas. Y duele, pero también libera. Esa noche, soñé con él, no con Tomás, y me desperté sudando, culpable y vivo por primera vez en años. La daga se hundía lenta, pero segura. Tomás me llamó una noche, ebrio, sollozando sobre cómo Ricardo lo hacía sentir pequeño, invisible. Siempre el favorito, gemía. Yo escuchaba, el teléfono pegado a la oreja como una confesión, pero mi mente traicionera volaba a los ojos verdes de su hermano. Y en el fondo, sabía que el BKCH no era solo de Tomás, era mío, nuestro, un nudo de deseos reprimidos que Huesca ataba más fuerte cada día, hasta que el aire se volvía irrespirable. El invierno llegó a Huesca como un ladrón sigiloso, cubriendo las sierras de blanco y congelando los ríos hasta que crujían como huesos viejos. La nieve amortiguaba los sonidos, pero no los pensamientos, que resonaban en mi cabeza como ecos en una cueva. Tomás se había vuelto un fantasma de sí mismo, delgado, con la piel pálida como la cal de las paredes de la catedral, y una irritabilidad que estallaba en chispazos impredecibles. No soporto verlo pavonearse por la casa, me confesó una tarde en el monte, mientras subíamos por un sendero embarrado hacia el refugio de Ordesa. El viento nos azotaba, llevando copos que se derretían en nuestras mejillas, y su voz se perdía en el rugido. Ricardo con sus ideas grandes, sus llamadas a clientes de Madrid. ¿Y yo? El tonto que ordeña vacas y sueña con nada. Lo miré, su perfil afilado contra el cielo plomizo, y sentí el pinchazo familiar del amor no dicho, mezclado ahora con culpa por los pensamientos que Ricardo despertaba en mí. Bajamos en silencio, el frío calando más hondo que la conversación. Al llegar al pueblo, mi teléfono vibró, un mensaje de Ricardo. Ven a la finca esta noche. Hay estofado y vino. Tomás necesita verte. Dudé, pero fui, atraído por la promesa implícita en esas palabras. La casa olía a leña y a carne guisada, un calor que contrastaba con la noche helada. Tomás estaba en la cocina, removiendo la olla con movimientos mecánicos, pero se animó al verme, sirviéndome un plato generoso. Ricardo observaba desde la puerta, brazos cruzados, su sonrisa un velo sobre algo más oscuro. Cenamos en la mesa larga de roble, hablando de la nevada que amenazaba con aislar el valle, de las fiestas de Navidad que se avecinaban con su carga de hipocresía familiar. Pero bajo la superficie, la corriente bullía, las miradas de Tomás suplicantes, las de Ricardo evaluadoras. Después de la cena, Tomás se excusó con un bostezo fingido, subiendo a su habitación con una botella de cerveza. Ricardo y yo nos quedamos recogiendo, el tintineo de los platos un contrapunto a nuestro silencio cargado. Él te adora, ¿sabes?, dijo de repente, secando un vaso con un trapo. Más de lo que debería, quizá. Mi mano se congeló en el fregadero, el agua jabonosa goteando. ¿Qué quieres decir? Él se acercó, su calor invadiendo mi espacio, el aroma a pino y a hombre envolviéndome. Lo que ves en sus ojos cuando te mira. No es solo amistad, Javier.
Y duele ver cómo lo niega, cómo se ahoga en esa negación. Sus palabras eran un cuchillo, cortando la ilusión que había mantenido durante años. Tomás, ¿gay? ¿Enamorado de mí? El mundo se inclinó, y me apoyé en la encimera, el corazón latiendo desbocado. Ricardo no se apartó, al contrario, su mano se posó en mi hombro, un ancla en la tormenta. Yo lo sé porque lo he vivido, murmuró, su aliento cálido contra mi oreja. En Barcelona, salí del armario a patadas, pero aquí. Aquí es una guerra silenciosa. Tomás te quiere, pero teme lo que eso significa en este pueblo donde los hombres como nosotros son mitos o monstruos. Levanté la vista, encontrando sus ojos, y allí estaba, la verdad desnuda, el deseo mutuo que había sentido desde esa primera noche. Me besó entonces, un roce breve pero feroz, labios ásperos contra los míos, sabor a vino y a prohibido. Me aparté jadeando, el mundo fragmentándose. ¿Y tú? ¿Qué buscas en esto?, pregunté, la voz ronca. Él sonrió, amargo. Lo mismo que tú, un respiro en esta jaula. Subí a ver a Tomás, el beso quemándome la piel como una marca. Él estaba en la cama, la luz de la mesita iluminando su rostro anguloso, y me hizo sitio sin palabras. Nos acostamos como en las noches de adolescentes, hablando en susurros de miedos y sueños. Pero esta vez, sus palabras eran diferentes. Javi, ¿alguna vez has sentido que tu cuerpo te traiciona? ¿Que quiere algo que el mundo te niega? Mi pulso se aceleró, y confesé, las palabras saliendo en un torrente, mi atracción por los hombres, los años de silencio, el amor que le había guardado en secreto. Él me escuchó, lágrimas rodando por sus mejillas, y luego, con un sollozo, admitió lo mismo, su lucha interna, el pánico al descubrirse en un beso robado con un compañero de granja años atrás, el terror a decepcionar a su familia. Nos abrazamos, cuerpos temblando, pero no cruzamos la línea, era demasiado frágil, demasiado nuevo. El turning point llegó una semana después, en la víspera de Nochebuena. La nieve había aislado la finca, el teléfono sin señal, solo el crepitar del fuego en la chimenea como compañía. El padre de Tomás, un hombre encorvado por décadas de trabajo, había muerto esa mañana de un infarto silencioso, encontrado por un jornalero en el establo. El shock nos paralizó, Tomás se derrumbó en el suelo de la cocina, aullando como un animal herido, y Ricardo lo sostuvo, su rostro impasible pero los ojos rojos. Yo corrí a su lado, pero Ricardo me detuvo con una mirada, déjame a mí. Pasaron horas en esa vigilia improvisada, hermanos unidos en el duelo, mientras yo preparaba café y llamaba al médico del pueblo por el radio. Cuando la calma relativa llegó, Tomás se volvió hacia mí, su voz quebrada, no puedo, Javi. No sin ti. Y en ese momento de vulnerabilidad absoluta, me besó un beso desesperado, salado por las lágrimas, que confirmó todo lo que Ricardo había insinuado. Pero Ricardo vio. Desde el umbral, su silueta recortada contra la nieve, los ojos ardiendo con una mezcla de traición y algo peor, celos voraces. Así que eso es, espetó, su voz un trueno en la quietud. Mi hermano, robándome incluso esto. Tomás se apartó, pálido como la muerte, y yo me quedé clavado, el beso aún latiendo en mis labios. Ricardo se acercó, agarrándome del brazo con fuerza dolorosa. Pensé que eras diferente, Javier. Pero al final, todos caen en la misma trampa. Salió dando un portazo, el eco reverberando como un veredicto. Tomás sollozó, lo arruiné todo, y yo lo abracé, pero el daño estaba hecho. El secreto, expuesto en su forma más cruda, nos dejó a los tres al borde del abismo, el duelo del padre eclipsado por esta revelación que nos destrozaba de adentro hacia afuera. Esa noche, no dormí, el viento aullaba fuera, pero dentro, el silencio era ensordecedor, un vacío donde las palabras fallaban y solo quedaba el peso de lo inevitable. El funeral fue un ritual árido bajo el cielo gris de Huesca, la nieve pisoteada en el cementerio convirtiéndose en barro fúnebre que manchaba los zapatos negros. El pueblo entero acudió, un mar de abrigos oscuros y murmullos de condolencia que sonaban huecos como tambores lejanos. Tomás caminaba como un autómata, recibiendo abrazos que lo dejaban más vacío, su mano buscando la mía en la multitud solo para retirarla al ver a Ricardo cerca. Su hermano era una torre de contención, organizando el entierro con eficiencia barcelonina, hablando con el cura y los parientes lejanos, pero sus ojos, esos ojos verdes que ahora me perseguían en pesadillas, evitaban los míos, un muro de hielo más frío que la sierra.
Yo me mantenía al margen, ofreciendo ayuda práctica, flores del mercado, café para los dolientes, pero cada mirada cruzada con Ricardo era una descarga, un recordatorio del beso robado y de la traición que él percibía. Los días postfuneral se estiraron como goma, el duelo oficial dando paso a uno privado, más lacerante. Tomás se recluyó en la finca, bebiendo solo en la cocina donde su padre solía leer el periódico, y yo lo visitaba a diario, trayendo pan y noticias del pueblo para anclarlo a la realidad. Siento lo de esa noche, murmuró una tarde, mientras pelábamos patatas crudas para una sopa insípida. Sus dedos temblaban, rozando los míos accidentalmente, y el aire se cargó de nuevo con esa electricidad prohibida. No fue tu culpa, respondí, pero ambos sabíamos que lo era. El beso había sido un bálsamo desesperado, pero también una grieta en la dinámica fraternal que Ricardo no perdonaría. Él se había vuelto distante, saliendo temprano a arreglar papeles en Zaragoza, regresando tarde con el olor a tabaco de bares desconocidos. Cuando coincidíamos, su saludo era cortante, un hola seco, una mirada que me desnudaba y condenaba. La tensión bullía bajo la superficie, lista para erupcionar. Una noche de enero, con la nieve amainando por fin, Tomás me pidió que me quedara a cenar. Necesito normalidad, dijo, y preparé una tortilla como las de mi madre, el siseo del aceite un contrapunto a nuestro silencio. Ricardo llegó inesperado, la puerta abriéndose con un chirrido que nos hizo saltar. No sabía que había invitados, dijo, quitándose el abrigo con deliberada lentitud, sus ojos saltando de Tomás a mí como flechas. Cenamos en un triángulo de incomodidad, Tomás hablando nervioso del ganado, yo asintiendo, Ricardo bebiendo en silencio hasta que explotó. Basta de fingir, espetó, dejando caer el tenedor con estrépito. Desde que murió papá, todo es una farsa. Tú, Tomás, con tus secretos que apestas a kilómetros, y tú, Javier, el lobo con piel de cordero. Se levantó, la silla raspando el suelo, y señaló a su hermano. Díselo. Dile lo que me contaste anoche, cuando creías que dormía. Tomás palideció, su plato intacto. Rick, por favor. Pero Ricardo no cejó, su voz un látigo, que lo amas, joder. Que desde los 15 lo has querido, pero te callaste porque eres un cobarde aragonés que prefiere pudrirse en el armario que enfrentar la verdad. Las palabras cayeron como nieve pesada, aplastándonos. Yo me quedé helado, confirmando lo que intuía pero temía. El amor de Tomás no era un espejismo, sino una llama que había ardido en silencio durante años. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y él asintió, roto, es verdad, Javi. ¿Te quiero? Siempre lo he hecho. El aire se espesó, y por un instante, el mundo se detuvo en esa confesión, cruda y liberadora. Pero Ricardo no había terminado. Se volvió hacia mí, su rostro una máscara de dolor disfrazado de ira. ¿Y tú? ¿Lo sabías? Jugabas con él mientras me provocabas a mí. Negué con la cabeza, el pánico subiendo por mi garganta, pero el río, amargo. Mentiras. Te vi esa noche, después del beso con él, como me miraste en el pasillo, como si yo fuera el premio. La verdad salió entonces, en un torrente, mi atracción dividida, el deseo por Tomás nacido de años de amistad, y el nuevo fuego por Ricardo, avivado por su fuerza y su secreto compartido. No jugué con nadie, susurré. ¿Solo? Sobreviví. Tomás se levantó, tambaleante, y salió corriendo a la noche, la puerta cerrándose tras él con un portazo que resonó como un final. Ricardo y yo nos quedamos solos, el fuego crepitando en la chimenea como testigo mudo. Él se acercó, su mano en mi nuca, atrayéndome en un beso furioso, dientes y lenguas chocando en una batalla de reclamos. Eres mío ahora, gruñó contra mi boca, y por un momento, cedí, el cuerpo respondiendo a lo que la mente rechazaba. Pero el eco de la confesión de Tomás me detuvo, me aparté, jadeando. No puedes reclamar lo que no es tuyo. Salió tras su hermano, dejándome en la cocina fría, el sabor de su beso como ceniza en la lengua. Esa noche, caminé bajo la nieve hasta mi piso, el frío quemando, y me derrumbé en la cama, el peso de dos amores rotos aplastándome. El secreto había explotado, dejando ruinas, Tomás herido en su vulnerabilidad, Ricardo en su posesión, y yo en mi codicia. Huesca dormía, inocente, pero yo sabía que el verdadero invierno apenas empezaba. Febrero trajo un deshielo prematuro a las sierras, riachuelos de agua turbia bajando por los caminos como lágrimas contenidas demasiado tiempo.
Tomás desapareció por días, encerrado en la finca o vagando por los montes, y sus mensajes eran fragmentos: necesito espacio o no sé quién soy. Cada uno era un puñal, recordándome mi parte en el caos. Ricardo, en cambio, se volvió insistente, llamándome a horas intempestivas, su voz un ronroneo sobre la línea: ven, Javier. Hablemos como adultos. Iba, atraído por la marea de su deseo, y terminábamos en su habitación provisional, la del padre, con sus crucifijos polvorientos, cuerpos enredados en sábanas que olían a ausencia. Era sexo crudo, sin preliminares tiernos, uñas en la espalda, mordiscos que dejaban marcas, un alivio temporal que no curaba nada. Esto es real, murmuraba él después, fumando junto a la ventana, la nieve derretida goteando fuera. Pero yo sabía que era escape, una forma de reclamar lo que el beso con Tomás le había robado. La culpa me carcomía como ácido. Veía a Tomás en el pueblo, comprando víveres con la cabeza gacha, evitando mis ojos, y cada encuentro era un recordatorio de la traición. Una mañana en el mercado, bajo el toldo rayado de la frutería, lo arrinconé. Tenemos que hablar, dije, mi voz temblando. Él dejó caer una manzana, que rodó por el empedrado, y sus ojos rojos, hinchados, me perforaron. ¿Hablar de qué? De cómo me besaste y al día siguiente estabas con él. Negué, desesperado: no fue así. Tú confesaste primero, y yo. Yo te quiero, Tomás. Pero Ricardo. El río, un sonido quebrado. Ricardo siempre gana. Es el fuerte, el que se va y vuelve como un rey. ¿Y yo? El segundón que ni siquiera puede admitir lo que siente sin romperse. Se alejó, dejando las frutas olvidadas, y yo me quedé allí, el bullicio del mercado un zumbido lejano. El clímax se gestó en una noche de tormenta, truenos retumbando desde el Pirineo como la ira de dioses olvidados. Ricardo me había citado en la finca, prometiendo arreglar esto de una vez, pero al llegar, encontré a Tomás esperándome en el porche, envuelto en un abrigo raído, una linterna en la mano. No subas, dijo, su voz firme por primera vez en meses. Esta noche, se acaba. Lo seguí al establo, donde las vacas masticaban heno en la penumbra, el olor a estiércol y a lluvia un bálsamo terroso. Ricardo estaba allí, de pie junto a la puerta, brazos cruzados, su silueta recortada contra el relámpago. Hermanito quiere una confrontación, dijo, su tono burlón pero los ojos serios. Adelante, Tomás. Di lo que has estado guardando. Tomás respiró hondo, el pecho subiendo y bajando como fuelles. Basta de controlarte todo, Rick. Desde que volviste, has sido una sombra, vigilándome, juzgándome, queriendo moldearme a tu imagen. Pero no soy tú. No quiero huir a Barcelona para ser libre, quiero serlo aquí, en mi tierra, con mis verdades. Su voz ganó fuerza, rompiendo el trueno exterior. Y Javier. Él no es un trofeo para que lo reclames. Lo quiero desde que éramos niños, y aunque duela, lo diré. Te elijo a ti, no porque seas el Salvador, sino porque eres el que me ve sin máscaras. Me miró entonces, sus ojos verdes tan parecidos a los de Ricardo, pero más suaves, llenos de una vulnerabilidad que me deshizo. Si me quieres de vuelta, Javi, di la verdad. Toda. El aire se cargó, el relámpago iluminando sus rostros como en un juicio divino. Ricardo se tensó, su mandíbula apretada, pero no intervino, por primera vez, era espectador. Yo di un paso adelante, el corazón en la garganta. Te quiero, Tomás. Siempre lo he hecho. Pero con Ricardo. Fue confusión, deseo prohibido, una forma de llenar el vacío que tú dejabas al callar. Lo siento. Elijo quedarme contigo, enfrentar esto juntos, no robar momentos en la oscuridad. Las palabras salieron puras, liberadoras, y Tomás asintió, lágrimas mezclándose con la lluvia que goteaba del techo. Se acercó, su mano en mi mejilla, y nos besamos no con desesperación, sino con la certeza de un amanecer. Ricardo se movió entonces, un paso atrás que era rendición. Hijos de puta, murmuró, pero sin veneno, solo agotamiento. Tenía miedo de perderte, Tomás. De que este pueblo te rompiera como casi me rompió a mí. Se giró, saliendo al temporal, su figura desapareciendo en la noche como un espectro.
No fue ruidoso, no hubo gritos ni golpes, solo esa quietud después de la tormenta, donde las verdades expuestas dejan espacio para respirar. Tomás y yo nos quedamos en el establo, abrazados entre los mugidos suaves, el mundo reduciéndose a nosotros. Por primera vez, no había secretos, solo la promesa frágil de construir algo real en medio de las ruinas. La primavera llegó tardía a Huesca, brotes verdes perforando la tierra endurecida como esperanzas teñidas de cicatrices. Ricardo se fue a finales de febrero, sin despedidas grandiosas, un abrazo breve a Tomás en la puerta de la finca, un cuídate murmurado que pesaba como plomo, y una mirada a mí que era mitad perdón, mitad advertencia. No lo jodas, dijo, y se subió a su SEAT, desapareciendo por la carretera hacia Zaragoza con el maletero lleno de libros y promesas rotas. Tomás lo vio partir desde el porche, el viento revolviendo su pelo, y por un momento temí que se derrumbara de nuevo. Pero se giró hacia mí, sonriendo débil, ahora es nuestro turno. Y lo fue, en los meses siguientes, caminatas por los senderos del Pirineo, donde hablábamos de todo nuestros miedos, los besos robados en la juventud, el futuro que no nos atrevíamos a nombrar. No fue fácil, Huesca susurraba, los vecinos arqueaban cejas en la plaza, pero nos mantuvimos firmes, manos entrelazadas en la penumbra de los bares. Ricardo pagó su precio en silencio, mensajes esporádicos desde Barcelona, confesando noches de insomnio y proyectos abandonados, el eco de su control fracturado resonando en cada palabra. Me equivoqué al querer salvarte, escribió una vez, y Tomás respondió con perdón, no por debilidad, sino por la libertad que le había dado. Yo, por mi parte, encontré paz en lo cotidiano, mañanas de café con Tomás en mi cocina, tardes en la granja donde sus manos callosas me enseñaban a ordeñar, noches de sexo tierno que curaba más que hería. No éramos héroes, solo dos hombres aprendiendo a vivir sin jaulas, en una ciudad que empezaba a sentir como hogar en lugar de prisión. Un año después, en la fiesta de San Lorenzo, bailamos la jota en la plaza, sudor y risas mezclándose bajo las luces colgadas. Ricardo apareció al atardecer, más delgado pero con esa sonrisa lobuna intacta, y nos abrazó a los dos, un círculo cerrado sin palabras. No volvió a reclamar, en cambio, brindó por nosotros en una taberna abarrotada, su presencia un puente, no una sombra. Huesca siguió su curso, montañas eternas, calles que guardan secretos, pero nosotros caminábamos erguidos, el amor no ya un peso, sino un faro. Y ahora, mirando las sierras desde mi ventana, me pregunto, ¿es la verdad un lujo o una carga? En esta tierra de silencios, elegimos el lujo, y eso basta. ¿O no?